Good morning, pilaknan. Sakantikon rimchaksoa, angni Chisak TV 1 channel-ona. Dakeming ripengrang, da·alde anga a·palchi ong·kataienga. South Garo Hills-chipakan ong·katangtaiengjok. Mijao skang re·anggipao je biapkon cap ge·sakon nikna man·jachim, jekon Akama Cap inena Toliagreo. Uako nina re·angtaiengane. Dakeming una agreba gipin biaprangko man·a ong·ode nigen. Jekon nienga, anga nienga, ukon na·simangna mesokatgen. Unigimin video-ko niangchimaibo, anga jekon nika nikaignok. Dakeming da·o ready ka·engjok. Ia tripod-ba ra·engjok. Tripod donga. Ia. Dakeming iara bag. Angni backpack. Dakeming iara camping tent. Camping tent ge·gni donga. Ia ge·sa. Nanga ong·ode camping ka·na nanganok, nanga ong·ode ka·bagen camping-ba. Dakeming iara light, ia light ge·gni. Dakeming ripeng dongja gari salna, an·tangan salanggen, ramaode photo ka·na man·jawajok, video-koba ka·na man·jawajokkon, sokjokosa mesokataignok. Dakeming jemangan subscribe ka·kujachim, namnikode angni channel-ko subscribe ka·bo. Chisak TV 1-ko. Jedakode angni channel-naba dakchakani ong·gen. Aro na·simangba angni gital gital video-ko upload ka·jokon notification-ko man·soenba, na·song video gital gitalrangko nina man·gen. Unigimin angni chakataniko dakaignok. Da·ode joljol, hai, niangaibojok. Sokbajokne rama bibraonade. Akama Cap nina re·barade. Aiwa, rama bibra. Da·o gita napangaignok. Da·o manderangko sengsokuenga. Songoni manderangko. Ianra Warichorani rama. Warichora rama. Ia gita. Ia nikatenga. Welcome to Kallengrim and Akama Cap. Pura so·ibaenga. Sandal a·bakonba. Sandal a·banja. Mai gittimgan, Tolegre? Nokatgre. Nokatgre. Ia me·apa gital, ino. Nongalchini re·baiming. Nokatgre, Nengkatgre. Nokatgreo jikgipa ra·eming da·o ino nokma ong·ejok bia. Aganatbo maikoba. Niko agana YouTube-o. Agana nangjo maiko agana Nokatgre. Mai mai biaprang donga ino Nokat maiba jolora. Mai mai biaprang donga. Gipin nangara ia Akama Cap-na agreba. Akama Cap. Renangdare. Renangdare aro maiba dongode. Maiba. Maiba nisana tinde. Bang·a. Ia jolon, ninakode. Iakon contact ka·aibojok ia. Kamba Galonram nakbara. Kamba Galonram nakbara. Anga description box-o on·atgen, bini number-ko. Da·o ra·eming. Jemangan ia joloniko nina sika. Akama Cap, Renangdare, aro gipin gipin mingsinggipa biaprang bang·pretana. Uko nina sikode, direct biko contact ka·aibo. Bian sengsoaignok, songtang noktang mande. Sokaha da·o. Ian parking. Ka·ma kepde. Ia. Napangna nangenga. Na·kama kep. Na·kama kep. O, damsagipao. Nike ro·ong ritimin, ro·ong ritim aiban uan ba dama dake gam·gipara. Ia. Ro·ong chi tukpak baksa chi jam ba. Wachide chi tangmen? Tanga ba, chin chi kol, entik gimik, an·chi gimik niken ba. Wah, bi ga·sude dong. Ha? Aish, ini tu main ade. Boko light tala khurai basa namgichim, camera ka·nade. Ulgi dal·gipa tube light dakgipa boko. Wachide chi tanggen mo. Apa? Wachipak men naibara. Ichen. Ichen. Iarang ga·suawa. Na·kama barima? Na·kama kep. Nama. Kep nanggipa? Kosakchiba nike dakjok. Ga·suen sila. Wa. Na·kama kepna ian. Aia. Iara. Gonggonge napna nangjokai. Iade. Ia, ga·suaha. Ia. Ha. Ka·saba, ne. Unon jam ong·aijok. Risiljok iarangde. Iano yapchuna. Siljok. Iarangde. Sio. Sugar olde. Aku dongja ma ino. Itu kan donga. Ia na·tok, ia mangsa, ia mangsa. Na·rong, na·rong, ia na·rong. Ia na·tok. Siba napang lamana hundera. Nirang de. Chona hai sibe. Kap kap irang rong dap dap napang na inok. Sibe. Sibe uak koya ne. Ha? Chon knaia. Oi. Romakrang donga ne. Side chiba. Romak bang·a, romak bang·a. Romak bang·a de na. Chiba hunde. Chiba. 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 Ia chi, ia chi. Ia donga. Aro a·kolba gadang dakangaha. Kangkarirang ong·gen. Kangkarirang ong·gen. Gadona namgen pano, sime ba hode. Hai. Lengjok. Nah. Robakko ning·achi bang·a. Oe, chi chugipa donga. Mene. Oh, ia jokang. Oh, ini biar ini wai pun sana joka. Uchiba aro chi pupuya ma. Achi. Osa si aro pupuya chi mo. Napangbo, napangbo. Oh, gasua, biak. Napangbo.